¿Logran ver mi pantalla? Sí, Sí, doctor. doctor. Muy bien. Muy bien, vamos a hablar Doctor, disculpe, la grabación no se va a olvidar. ya, tenemos 82 presentes, ¿ya? Muy bien. A ver, vamos a grabar. Recording in progress. Muy bien, entonces hoy día vamos a revisar un poco la última parte del examen físico, que es la ocultación. Ya ustedes han tenido la sesión previa donde han visto inspección, palpación, percusión, y vamos a terminar tal vez con el elemento más informativo generalmente del examen físico, lo cual no quiere decir que sea el único importante. Y antes de plantearnos el tema de la ocultación, solamente quería recordar por qué es tan importante auscultar no solo la parte posterior, sino también debemos auscultar cara anterior y cara lateral. Y esto tiene una explicación, y es que cuando nosotros hacemos la proyección de los lóbulos pulmonares, debemos recordar que los lóbulos superiores tienen una proyección esencialmente anterior, mientras que, los lóbulos inferiores tienen una proyección esencialmente posterior. El lóbulo medio, en el lado derecho, tiene una proyección lateral, ¿no? Y lo mismo con los segmentos lingulares en el pulmón izquierdo. De modo tal que es importante hacer esta precisión para que ustedes recuerden bien que debemos ocultar cara anterior, debemos ocultar cara lateral, cara posterior, porque nos brindan información complementaria, ¿no? Nuevamente, los fenómenos de los lóbulos superiores los vamos a apreciar mejor cuando ocultemos la cara anterior, y lo de los lóbulos inferiores cuando ocultemos la cara posterior. Muy bien. Otra cosa importante, y particularmente cuando nosotros hagamos la ocultación de la cara posterior, es poner al paciente en esta posición, es decir, que ponga las manos sobre los hombros, y eso separa las escápulas y expone la cara posterior de modo tal de poder tener, digamos, el mejor rendimiento posible en esta prueba, ¿no? Otro elemento muy importante cuando hagamos la ocultación, y de hecho también es importante cuando hacemos pues la inspección, cuando hacemos la palpación o la percusión, es hacer un examen comparativo. Es decir, ¿no? Ustedes ven más o menos la secuencia. Comparamos el lado derecho con el lado izquierdo y vamos bajando. Recuerden también que de repente en la mitad superior del tórax podemos poner el estetoscopio en solo una posición, mientras que cuando vamos ya hacia los campos inferiores es una buena conducta poner al menos 2 puntos, ¿no? Porque podemos encontrar fenómenos, digamos, con una localización particular, sobre todo en la parte postero-inferior, que es donde tenemos una mayor exposición de tejido pulmonar, ¿no? Entonces, importante la ocultación anterior, lateral y posterior, y de manera ordenada hacerlo en forma comparativa, yendo en forma secuencial de arriba hacia abajo, ¿no? Esto es un aspecto que debemos recordar. Ahora, ¿cuál va a ser en general nuestra sistemática? Es decir, lo que nosotros le vamos a decir al paciente. Lo primero, pues ciertamente vamos a ocultar la respiración normal, y ahí vamos a tratar de identificar el murmullo vesicular y si existe algún ruido agregado. Entonces, lo que vamos a pedirle es, señor, señora, respire profundo por la boca sin hacer ruido. Algunos autores sugieren respirar por la nariz, otros por la boca. En general, la respiración por la nariz tiene la desventaja que pacientes con rinitis o con obstrucciones nasales puede alterarse los sonidos. En la respiración por la boca, ocasionalmente la parte traqueal puede darnos algunos resultados falsos positivos. Entonces, tal vez lo más importante, más que respire por la nariz o por la boca, es asegurarnos que el paciente no haga ruido al momento de respirar, ¿no? Muy bien, y luego de eso vamos a hacer la ocultación de la voz para evaluar los diferentes fenómenos que, digamos, modifican la transmisión de la voz. Y entonces lo que vamos a hacer es
3 pasos. Vamos a invitar al paciente a que diga 33 de manera alternativa. 33, 33, 33, y vamos auscultando eso, ¿no? El siguiente paso, ¿no?, es pedirle que diga este mismo número 33, pero ahora con la voz susurrada. Y ahí les pongo a ejemplificar, porque muchas veces le decimos, señor, diga 33 con la voz susurrada. Y entonces, ¿qué es voz? ¿Qué es voz susurrada para el paciente? El paciente a veces no nos entiende. Entonces es bueno ejemplificar. Entonces yo le voy a decir, señor, me va a decir como en secreto, así, 33. Y ustedes lo hacen repetir. A ver, diga usted. Y cuando ya están convencidos de que el paciente dice adecuadamente eso, entonces ahora sí le dicen al paciente 33, 33, 33. ¿No? Y terminamos pidiéndole al paciente que diga la letra I. Entonces, de manera alternativa, I, en los diferentes segmentos pulmonares. Entonces, esa va a ser nuestra secuencia, ¿no? Entonces, en resumen, cara anterior, cara lateral, cara posterior, ¿no? Auscultar de manera comparativa y de arriba hacia abajo. Y vamos en cada uno de los puntos, señor, respire, muy bien. Ahora, por favor, diga 33, muy bien. Ahora, por favor, va a decir 33, como en secreto, muy bien. Y finalmente, señor, diga, por favor, ¿no? Sucesivamente. Y esa es nuestra sistemática. Ahora bien, ya sabemos lo que hacemos, ya sabemos lo que tenemos que hacer, ahora tenemos que interpretar lo que vamos a encontrar, ¿no? Entonces, como ya hemos visto, lo primero que vamos a hacer es auscultar la respiración normal, ¿no? Y esto conviene que lo hagan en varias personas, incluyendo ustedes mismos, ¿no? Porque nosotros tenemos, digamos, tres tipos de ruidos considerados normales, ¿no? Uno es el ruido traqueal, y ustedes lo pueden escuchar aplicando el estetoscopio en su propia tráquea. Entonces van a encontrar un sonido que tiene un componente tanto inspiratorio como expiratorio, un sonido fuerte, de tonalidad grave, que se escucha tanto en la inspiración como en la expiración. Más abajo, ya en la parte justo por debajo de las clavículas, vamos a encontrar el ruido traqueobronquial, ¿no?, que también tiene las mismas características, pero es de una intensidad bastante menor. Y finalmente, vamos a buscar lo que es el murmullo vesicular, ¿no? ¿Qué es el murmullo vesicular? Es un sonido suave, ¿no?, que es producto de, digamos, del amortiguamiento finalmente del pasaje de la vía respiratoria por todo lo que es el parénquima pulmonar, de modo tal que en toda la parte periférica basal pulmonar lo que vamos a encontrar es un sonido suave, que es predominantemente y casi exclusivamente inspiratorio, ¿no? Podemos auscultar, digamos, un poquito en la aspiración, pero básicamente es un ruido suave, inspiratorio, ¿no? Los antiguos decían musical, ¿no? Pero es el ruido normal que vamos a encontrar. Y es una buena práctica acostumbrarnos a identificar, ¿no?, a identificar el murmullo vesicular, el ruido traqueal en personas normales. Y eso es justamente lo que uno debe hacer primero, hacer el examen respiratorio en varias personas antes de irnos a evaluar antes de irnos a evaluar pacientes, digamos, con anormalidades, ¿no? Ahora, los ruidos anormales ustedes van a encontrar, algunos le llaman ruidos agregados, otros le llaman ruidos adventicios, es esencialmente similar, ¿no? Y pueden, digamos, ser estertores o pueden ser soplos, ¿no? Entonces, ¿a qué nos referimos con cada uno de estos? Bueno, esto ya les he comentado, el ruido traqueal, ¿no?, es un sonido inspiratorio y expiratorio, mientras que el ruido traqueobronquial es un sonido parecido, y el murmullo vesicular, que es el elemento, digamos, nuclear de la auscultación, tal vez el más importante desde lo que es el ruido normal. Esto es el ruido que nosotros auscultamos en la parte más periférica y que tiene un carácter esencialmente de tipo inspiratorio. Muy bien, entonces, ahora sí vamos a ir a los ruidos anormales, ¿no? Los ruidos anormales incluyen el estridor,
El estridor básicamente es casi sinónimo de una obstrucción laringea. De hecho, van a ustedes encontrar en muchos libros, algunos le llaman estridor laringio, o sea que por definición es laringio. ¿Por qué? Porque esencialmente cuando ustedes ven estridor, que es un sonido, digamos, de alta frecuencia, inspiratorio, o sea, el paciente, eso es un estridor, ¿no? Ese estridor se ve en obstrucción a nivel de la laringe, ¿no? Otro ruido que van a encontrar con mucha frecuencia en pacientes inconscientes, pacientes que han tenido un desorden cerebrovascular, que no movilizan bien las secreciones, es el estertor traqueal, ¿no? Es un ruido húmedo, audible a distancia. Ustedes entran a una habitación y escuchan este ronquido proveniente de la tráquea en estos pacientes con deterioro del estado de conciencia. El otro sonido que van a encontrar se denomina roncantes, ¿no? Roncus también le denominan a algunos autores, ¿no? Son ruidos de baja tonalidad que es, y bueno, el nombre es bastante evidente, es muy similar al sonido de una persona que roncara, ¿no? Y de hecho pueden asociarse, ustedes pueden tocar, ¿no? El tórax del paciente y sentir esta vibración. Los familiares suelen decir, ¿no? Doctor, mi familiar, mi madre está el saco está que le hierve el pecho, ¿no? Entonces, cuando la gente dice me hierve el pecho, puede referirse generalmente a roncos o algunos otros también se refieren a sibilantes audibles, que son justamente los siguientes ruidos que vamos a comentar, que son ruidos continuos de alta frecuencia, semejantes pues a un silbido, ¿no? Que ocurren cuando se obstruye la vía aérea intratorácica y por eso es que se escuchan mejor en expiración, ¿no? Entonces, recordemos que el estridor se escucha mejor en inspiración y los sibilantes se escuchan en expiración. Y esto, ¿cuál es la razón? ¿Por qué ocurre esto? Es que normalmente en la inspiración, como ustedes pueden ver acá, y déjenme poner el puntero, ajá, en la inspiración, cuando yo tomo aire, la vía aérea intratorácica se abre, ¿no? Por la presión negativa, pero la vía aérea extratorácica, la zona, ¿no? Más de la zona de la tráquea extratorácica y la zona de la laringe, más bien tienden a colapsarse. Por eso es que los fenómenos que comprometen la vía aérea superior empeoran cuando el paciente inspira, se estrecha más, ¿no? Mientras que en la expiración, lo que ocurre es más bien el fenómeno contrario. Se estrecha la vía aérea intratorácica y más bien la vía aérea superior, ¿no? Se dilata. Y entonces por eso es que si yo tengo una obstrucción bronquial, va a generar un sonido, ¿no? Producto del estrechamiento predominantemente expiratorio, que justamente son las sibilancias. Recuerden que las sibilancias pueden ser inspiratorias, expiratorias. O sea, pueden encontrarlo en los dos tiempos, pero típicamente la encontramos con mucho más, digamos, con mucho más evidentes al momento de la expiración. Muy bien. Ahora vamos a ver también qué otros ruidos podemos encontrar, ¿no? Uno son los crepitantes, ¿no? ¿De dónde sale este sonido? Los crepitantes son sonidos típicamente hacia el final de la inspiración que el nombre viene de que remedan o que suenan de manera similar al crepitar de la leña. Si ustedes alguna vez han hecho una fogata, han visto que la leña pues tiene este sonido de crepitación. O cuando ustedes ponen una parrilla, el carbón también tiende a crepitar. Y si no han hecho una fogata, no han hecho una parrilla, pueden también remedarlo más o menos frotando sus cabellos contra su oreja y van a sentir este sonido, ¿no? Que es muy similar al de los crepitantes, ¿no? Algunos crepitantes tienen una característica particular, que tienen un sonido mucho más seco, ¿no? Como si se desprendiera un, entre comillas, pega-pega. El pega-pega es lo que nosotros le llamamos pega-pega. En realidad el término es velcro. El velcro son dos superficies que se adhieren, ¿no? De tela, ¿no? Ustedes lo van a encontrar en sus tensiómetros. Cuando ustedes ponen, el tensiómetro tiene un velcro que permite que las dos hojas se unan.
Y estos crepitantes, cuando tienen este sonido llamado velcro, nos habla de enfermedad pulmonar de tipo intersticial, incluyendo la fibrosis pulmonar. Muy bien. Entonces, esos son crepitantes, ¿no? Que se escuchan, son sonidos, ¿no? Que se escuchan hacia el final de la inspiración. Los subcrepitantes pueden ser muy similares, pero generalmente son un poco más discontinuos. Pueden encontrarse en inspiración y en expiración y pueden además modificarse con la tos, ¿no? Te tose y después ya no lo encuentran o lo encuentran con una localización diferente, ¿no? Los crepitantes aparecen cuando hay líquido, ¿no? Típicamente, por ejemplo, pacientes con neumonía tienen crepitantes localizados. Pacientes con insuficiencia cardíaca, en donde se llenan los alvéolos en forma bilateral, van a tener crepitantes bilaterales, ¿no? Los subcrepitantes obedecen a movilización en la vía aérea pequeña y, como les digo, pueden ser inspiratorios o expiratorios y se movilizan con la tos. Mientras que los frotes pleurales es un sonido seco, producto del roce de la pleura, tanto en inspiración como en expiración. Pero una cosa importante es que el frote pleural no va a aparecer en todo derrame pleural. El frote pleural solamente aparece cuando tenemos una pleura inflamada y cuando el líquido, digamos, no es tanto y permite que haya el roce de una pleura sobre la otra. Pero cuando ya tengo una gran cantidad de líquido pleural, ciertamente las hojas están tan separadas que va a ser imposible encontrar el frote pleural. Entonces, no todo derrame pleural va con frote. En primer lugar, ¿no? Porque los trasudados no van con frote. Solamente aquellos, digamos, que no sé por qué me fui de la clase. Por favor, díganme si ya cuando nos fuimos ya habíamos terminado el tema de frotes pleurales o aún no. ¿O nos quedamos en dónde? En frotes, profesor. ¿Sí? ¿Dónde nos quedamos? ¿Dónde, hasta dónde llegó? Creo que ya habíamos En terminado lo de frotes frotes. pleurales. ¿Perdón? Todavía no. Sí. No lo había terminado, doctor. No lo había concluyó. terminado, doctor. Ya, entonces, pero sí habíamos hablado de crepitantes y subcrepitantes, ¿no? Sí, doctor. Sí, doctor. Muy bien. Entonces, solamente para terminar con los frotes pleurales aparecen cuando hay pleura inflamada, en primer lugar. O sea que los trasudados no dan frote pleural, los exudados sí. Pero tiene que haber cierta, tienen que estar más o menos cerca para que las pleuras choquen entre sí. Cuando yo tengo, entonces al inicio en los procesos inflamatorios va a haber frote pleural, pero conforme crezca este exudado, entonces ya se van a separar tanto las pleuras que ya va a desaparecer el frote. Entonces el frote se encuentra en derrames pleurales asociados a proceso inflamatorio y digamos en cantidad mediana, ¿no? Típicamente lo vamos a encontrar en pacientes con tuberculosis pleural o eventualmente con pulmón urémico o pacientes con derrame metaneumónico, ¿no? Pero tiene que ser derrames inflamatorios, ¿no? Muy bien. Ahora, los soplos, ¿no? Esto, al momento de ocultar, entonces acuérdense que estamos todavía no le hemos dicho al paciente que diga nada, simplemente le hemos dicho que respire. Entonces, al momento que respire, evaluamos el murmullo vesicular,
¿Ya? 2. Evaluamos la presencia de estertores. Hay roncantes, sibilantes, subcrepitantes, crepitantes. Y ahora, o sea, estoy auscultando y entonces yo tengo que ir advirtiendo qué es lo que voy encontrando. Y finalmente tengo que evaluar si encuentro algún tipo de soplo, ¿no? Entonces, ¿cuáles son los soplos? A veces los soplos son complejos de discernir, ¿no? Entonces no nos desesperemos, no nos frustremos si no podemos distinguir específicamente un tipo de soplo, que además no siempre van a aparecer, ¿no? Tal vez el soplo más común y el que sí probablemente van a escuchar en algún momento es el soplo tubario, ¿no? El soplo tubario es un soplo que semeja, bueno, como su nombre lo indica, el soplar sobre un tubo, ¿no? El soplo tubario se ve típicamente en cuadros de condensación, en neumonías, que tienen comunicación con la vía bronquial patente. Y básicamente es una exageración de lo que es el ruido traqueobronquial. O sea, ¿cómo ustedes van a escuchar soplo tubario? Van a poner su estetoscopio en las partes posteriores o laterales o donde esté la condensación y van a encontrar, en vez de murmullo vesicular, el murmullo vesicular va a ser reemplazado por, eh, por un sonido que es igualito al sonido traqueobronquial. ¿Por qué? O el ruido traqueal, muy parecido al traqueal o al traqueobronquial, porque esencialmente es ese ruido que llega a transmitirse de manera muy nítida hacia la periferia, ¿no? Entonces, ese es un soplo, ¿no? Que algunos le llaman el soplo en A, ¿no? Porque ustedes lo que van a escuchar es un sonido en inspiración y en expiración, que es muy parecido a lo que escuchan en la tráquea normalmente. El soplo pleural, ¿no? Aparece pues en circunstancias en donde hay un derrame pleural y en la parte superior del derrame pleural se genera cierta compresión pulmonar y esa compresión da lugar a un soplo expiratorio suave, ¿no? Que simula una E. Es el famoso soplo en E, que es un soplo de tipo expiratorio. Un soplo que vemos con cada vez menor frecuencia es el soplo cavitario, algunos también le denominan soplo cavernoso, pero este soplo cavitario básicamente ocurre cuando hay cavidades grandes. Tienen que ser cavidades muy grandes y además tienen que estar bien periféricas para que puedan escucharse. Y este soplo, bueno, digamos, es un soplo grave que suena como una O, ¿no? Entonces, suena al momento generalmente de la inspiración, ¿no? Y una variante de este soplo cavitario es el denominado soplo anfórico, ¿no? Que básicamente ocurre en casos de neumotórax, ¿no? El pulmón se colapsa y básicamente lo que tienen es una superficie o un volumen de la jaula torácica en donde no hay nada. Entonces es como si fuera una alcancía, como si fuera un ánfora. Y es un soplo que es muy similar al que ocurre si sopláramos sobre el pico de una botella vacía, ¿no? Como si sopláramos sobre una zampoña. Entonces, este es el soplo anfórico que se encuentra típicamente en casos de neumotórax, ¿no? Muy bien. Entonces, todo esto lo hemos visto al momento de hacer la ocultación. Al momento de hacer la ocultación, simplemente el paciente respira y he identificado el ruido traqueal, el ruido traqueobronquial, el murmullo vesicular. Identifico si hay ruidos adventicios, ¿no? Si hay estridor, ¿no? Estertor traqueal, roncos, sibilantes, crepitantes o frotes. Y finalmente identifico si hay soplos, ¿no? Cuando la auscultación es normal, nosotros, ustedes verán en las historias, se coloca, ¿no? Murmullo vesicular, pasa bien ambos campos pulmonares, no ausculto estertores, no ausculto soplos. Y ahora sí, me voy a evaluar las anormalidades en la transmisión de la voz. Entonces, cuando invito al paciente a decir 33, a ver, ¿qué pasa? Puede ser que las escuche normales, pues, transmisión de la voz normal, o puede ser que las encuentre disminuidas, o sea, puede ser que no escuche. Entonces, ¿por qué razón podría escuchar una disminución o eventualmente abolición de la transmisión de la voz? Bueno, evidentemente, si una persona tiene un gran panículo adiposo, va a ser un poco complicado escucharlo, ¿no?
Pero también si hay aire en el espacio pleural o si hay líquido en el espacio pleural o una tumoración que genere un engrosamiento importante de la pleura o que tenga enfisema, es decir, un atrapamiento de aire o que tenga una telectasia. Es decir, prácticamente la totalidad de enfermedades pulmonares parenquimales, ustedes van a encontrar que casi todos los síndromes generan disminución de la transmisión de la voz, ¿no? Entonces, la disminución es importante, digamos, recalcarlo porque nos indica que hay alguna patología, pero no es muy informativa. Lo que sí es muy, muy informativo es el aumento de la transmisión de la voz. O sea, cuando nosotros encontramos una voz que en vez de transmitirse normal, la escuchamos muy incrementada, ¿no? Y entonces acá vamos a encontrar varios fenómenos, ¿no? Cuando el paciente, digamos, ustedes ponen el estetoscopio e invitan al paciente a que diga 33, ¿no? Y escuchan con gran notoriedad el sonido, eso se llama broncofonía, ¿no? Ahora, si no solamente escuchan el sonido de manera muy intensa, sino además pueden ustedes distinguir muy claramente lo que habla el paciente, eso se llama pectoriloquia. Todo esto es cuando le invitamos al paciente a decir 33. A veces nos queda en la duda, ¿no? Y entonces le decimos al paciente diga 33, con la voz susurrada. Normalmente, si ustedes aplican el estetoscopio en cualquier persona, cuando el paciente dice 33 con la voz susurrada, prácticamente no van a escuchar nada. Pero en pacientes que tienen consolidación, ¿no? Van a encontrar ustedes, van a escuchar como si el paciente nos estuviera hablando. Por eso se llama pectoriloquia áfona, ¿no? Pectoriloquia quiere decir pecho que habla. Áfona es cuando está hablando con voz como afónica, casi sin voz, ¿no? Entonces vamos a escuchar y vamos a escuchar como si el paciente estuviera hablando, ¿no? Y finalmente, la egofonía es un fenómeno que ocurre cuando nosotros invitamos al paciente que diga la letra I. Entonces, lo que vamos a escuchar, bueno, si normalmente lo que escuchamos, el paciente dice I y escuchamos I, pero cuando hay una interfase líquido con aire, esa interfase en el límite superior del líquido con el aire, se va a producir una distorsión del sonido que va a hacer que esta I suene como una E, a manera del balido de una cabra, ¿no? Por eso es que algunos autores también le llaman pectoriloquia caprina. Y se observa en derrames pleurales, pero estos derrames pleurales tienen que tener una interfase con el aire. Cuando el derrame es completo de todo el pulmón, ya no van a encontrarlo, ¿no? Entonces se encuentra en el límite superior de los derrames pleurales. Muy bien. Entonces, en resumen, nosotros cuando ocultemos, lo que tenemos que reportar es murmullo vesicular, pasa bien en ambos campos pulmonares o no pasa o está abolido. Se ocultan roncantes o sibilantes o subcrepitantes o crepitantes o soplos. Y en cuanto a la transmisión de la voz, podemos encontrar disminución de la vibración vocal o presencia de aumento manifestado como broncofonía, pectoriloquia áfona o egofonía. Muy bien. Entonces, ya un poquito para ir cerrando, ¿no? Entonces, lo que nosotros podemos encontrar, ¿no? Es lo normal, ¿no? Vamos a encontrar en pacientes o en personas, ¿no? Sanas, el murmullo vesicular presente en la mayor parte del tórax, pero en la región interescapular y paraesternal alta podemos encontrar sonido traqueobronquial, ¿no? En presencia de consolidación, esto lo van a ver en la clase que viene inmediatamente, van a encontrar ausencia del murmullo vesicular, reemplazo del murmullo vesicular por soplo tubario y van a encontrar crepitantes en el área comprometida, además de encontrar broncofonía, pectoriloquia o pectoriloquia áfona. En el derrame pleural van a encontrar disminución del murmullo vesicular, pueden encontrar un soplo pleural, ¿no? En el borde superior cuando es un derrame más o menos grande y pudiera encontrarse frote pleural en casos de derrames de tipo inflamatorio. En el neumotórax vamos a encontrar esencialmente ausencia de murmullo vesicular y
podría encontrarse soplo anfórico si es suficientemente grande, ¿no? En la telectasia, esencialmente abolición del murmullo. En el paciente con crisis asmática van a encontrar roncos, van a encontrar sibilancias y ocasionalmente subcrepitantes. Mientras que en el paciente con enfisema, bueno, también es más o menos parecido. Sin embargo, bueno, el enfisema lo distinguimos más por la inspección, la palpación y la percusión, ¿no? Como ya seguramente vamos a ir viendo en las clases de compromiso bronquial. Muy bien, entonces esto es un poco la sistemática que queríamos explicarles para que ustedes vayan desarrollando la parte, el componente de auscultación de su examen de tórax y pulmones y más o menos qué es lo que ustedes podrían encontrar como anormalidades. ¿Tenemos preguntas? Bueno, solamente mencionarles, le hemos mandado este librito de aparato respiratorio que se lo he mandado también, se los he compartido para que le saquen copia. Se lo he también enviado en PDF a la delegada para que lo comparta con ustedes, ¿no? Les sugiero también complementarlo con el capítulo 41 del Argente y que no va solamente, digamos, no solamente tiene ocultación, sino toda la sistemática, que es esta publicación de exploración del aparato respiratorio en atención primaria, que también se lo he pasado a la delegada para que los pueda compartir, pero ustedes pueden encontrar esas referencias, es gratuita en la literatura. Muy bien, preguntas. Muy bien, entonces, si no hay alguna pregunta, vamos a